Ya Habibi, ya Muhammad. إرادة الله تعالى على حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم وإلى أرواح جميع الأنبياء والمرسلين، جميع الملائكة، جميع الأولياء كمشارق الأرض ومغاربها. سيدنا أبو بكر الصديق، وإلى سيدنا عمر بن الخطاب، وإلى سيدنا عثمان بن عفان، سيدنا علي بن أبي طالب، سيدنا علي بن أبي طالب، سيدتنا فاطمة الزهراء، سيدنا الحسن والحسين، وإلى الإمام علي زين العابدين، وإلى الإمام حسن البصري، السيد حسن، الإمام زين البغدادي، وإلى روح الإمام سفيان الثوري وإمام الإمام أبو حنيفة، وإلى الإمام مالك بن أنس، وإلى روح الإمام محمد بن إدريس الشافعي، وإلى روح الإمام أحمد بن حنبل، وإلى روح الإمام أبو الحسن الأشعري، وإلى روح أبو منصور الماتريدي، وإلى روح الإمام فخر الدين، وإلى روح الإمام السنوسي، وإلى روح حجة الإسلام أبو حامد محمد بن محمد الغزالي، وإلى روح سلطان الأولياء سيدي الشيخ عبد القادر الجيلاني، والشيخ إبراهيم الخلوتي، والشيخ محمد سلمان المدني، والشيخ محمد أرشد بن عبد الله كلباي البنجري، والشيخ شهاب الدين البنجري، والشيخ محمد بن عمر البنتاني، والشيخ زين الدين السمبوي، والشيخ علي بن عبد الله البنجري، والشيخ محمد شرواني عبد الباقي بن سلمان، والشيخ محمد شمس وترميز صالح محفوظ البنجري، والشيخ زكريا البنجري، والشيخ إسماعيل البنجري، والشيخ محمد حافظ البنجري، والشيخ عبد الصمد بن عبد الجليل البنجري، والشيخ عبد الصمد بن البنجري، والشيخ عبد الوهاب البنجري، والشيخ عبد الحميد البنجري، والشيخ محمد زين العلم البنجري، والشيخ كشف الأنوار البنجري، والشيخ شعراني عارف البنجري، والشيخ محمد البنجري، والشيخ محمد زين بن عبد الغني البنجري، جميع مشايخنا، معلمينا، أستاذنا، مدرسنا، جميع آبائنا، أمهاتنا، جميع والدينا، جميع أولادنا، جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، شيئا لله، خصوصا. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Radina billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya wa rasulan. Radina billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya wa rasulan. Radina billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya wa rasulan. Rabbi zidna ilma warzuqni fahma bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka fahman nabiyyin wa hifzal mursalin wa ilhamal malaikatal muqarrabin. Ya Rahman ya Rahim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, Puji syukur hanya milik bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Syukur alhamdulillah, malam hari ini kita ditakdirkan Allah berkumpul berjamaah beriktikaf di dalam ini masjid. Semoga berkumpul berjamaah dan beriktikaf kita di dalam ini masjid senantiasa dirahmati dan diridhai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Salawat teriring salam tercurah terlimpah selalu kepada baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para keluarganya, sahabat-sahabatnya, zuriat-zuriat keturunannya, dan para pengikutnya ila akhir zaman. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi Muhammad. Kembali insyaallah pada malam hari ini, sambil menunggu tibanya waktu salat fardu Isya, kita isi iktikaf kita di dalam ini masjid dengan sama-sama kita mengaji kandungan kitab Sirajul Huda. Semoga apa yang kita tuntut, apa yang kita pelajari, Allah Subhanahu wa Ta'ala menganugerahkan manfaat lawan kita dunia sampai ke akhirat. Amin. Allahumma amin. Di halaman 27, qala musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi asrarihi fid daraini. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Dan setengah daripada barang yang harus pada Allah Ta'ala membangkitkan segala nabi pasuruh alaihimussalatu wassalam. Ini harus haja lawan Allah membangkitkan segala nabi pasuruh alaihimussalatu wassalam. Bersalahan bagi orang Mu'tazilah pada perkataan mereka itu. Ujar urang Mu'tazilah, bahwasanya wajib atas Allah Ta'ala membangkitkan segala nabi sebagai pesuruh. Karena ujar mereka, jika tiada dibangkitkan akan segala mereka itu, niscaya lazim fasad, lazim rusak nang terbit. Daripada bersalah-salahan pekerjaan segala manusia. Han, jadi iktikad urang salah nini, ini urang Mu'tazilah ini, urang nang tagalincir. Kan dipelopori semalam golongan Mu'tazilah ini oleh Atha bin Wasil, murid Imam Hasanul Basri, nang wani bepandir keras, besuara tinggi di hadapan guru katulahan. Wani membahas paguruan. Maka di dalam majelis nang kada dibubarkan oleh Imam Ali di Masjid Basrah ketika maajari, menyampaikan Ajaran syariat Nabi itu nang kada dibubarkan oleh Imam Ali, majelis halakah perkumpulannya Imam Hasanul Basri. Nang lain bubar, jadi bubar. Kenapa? Kada sesuai dengan syariat Nabi. Nah, orang Mu'tazilah ini mereka mawajibakan lawan Allah Ta'ala mautus Nabi. Alasannya, amun inya jar kada diutus Nabi, maka kerusakan nang terjadi di dalam aktivitas manusia. Gawian manusia ini rusak aja karena kadada nang diutus oleh Tuhan untuk menyampaikan aturan-aturan Tuhan. Sekali lagi, kita orang Ahlus Sunnah wal Jamaah meyakini bahwa harus haja bagi Allah mautus para nabi. Jangan dipadahakan wajib. Bila wajib lawan Tuhan, maka Tuhan dibebani, maka sidin Tuhan. Dan itu mustahil dalam akal keyakinan kita. Karena sidin Tuhan. Sidin nang maulah, sidin nang mencipta, sidin nang maatur, sidin nang maurus segala-galanya. Amun sidin wajib maulah, menyuruh nabi, mautus nabi, berarti sidin ada kewajiban, sidin ada keterpaksaan. Dan keterpaksaan lawan Tuhan itu hal nang mustahil. Maka dibangkitkan segala pesuruh nang ditaguhkan dia dengan beberapa mukjizat itu menjadi silah pada segala hamba Allah Ta'ala. Dan bersalahan pula bagi segala kafir berhimmah, yaitu kaum daripada kafir negeri Hindi nang mengikuti mereka itu akan, nah, barang nang diperbaikan dia oleh akal, dan tiada mengikut barang nang disuruh oleh syarak, maka dibenci oleh mereka itu akan sembelih yang bernyawa, karena padanya mensiksakan, dan dibencikan akan sembahyang, karena barang nang ada padanya daripada mahantarkan dahinya yang semulia-mulia segala anggotanya di atas bumi, dan mengangkatkan tingging, nah, tangging kepada jihat, tunggingan kepada jihat atas. Ini rusak lagi kaum Barahimiyah ini lah. Nah, kaum Barahimah. Nah. Kada boleh jadinya sembahyang, nyumbalih binatang kada boleh, karena itu menyiksa jadinya. Kada boleh sembahyang nitu, karena punya mahantarakan, maandak dahi nang semulia-mulia segala anggotanya di atas tanah. Maangkat tunggingannya kepada jihat atas. Mbah kapala taka bawah, tunggingan ni burit ni taka atas kan waktu sujud tuh. Padahal ini kan sebuah simbol kerendahan kita di hadapan Tuhan. Nabi contohakan sembahyang damintu. Usah dibahas-bahas lagi. Karena aturan pengabdian hamba kepada Tuhan dalam syariat Islam yaitu dengan menghantarkan semulia-mulia anggota nang ada di tubuhnya, yaitu bagian wajah dahinya, itu diandak di lantai 17 kali dalam sehari semalam. 17 rakaat. Nah, itu menandakan kita nih hina. Sehebat apapun ikam, sepintar apapun ikam, secerdas apapun ikam, sebaik apapun ikam, sekuat apapun ikam, sekaya apapun ikam, setinggi apapun pangkat ikam, ataupun sesusah apapun hidup ikam, semiskin apapun perekonomian ikam, tatap 17 kali maandak dahi ini ka lantai dalam 24 jam. Kaum barahimah ini, mereka kada mau sembahyang karena alasan mereka kada pantas maandak dahi ka tanah, maninggiakan tunggingan daripada dahi. Dan mereka pun bangataakan diharuskan berzina dan wata akan segala mahramnya. Han. Bangat banar ini. Dan berkata mereka itu dengan mustahil bangkit segala nabi pesuruh dan setengah daripada segala barang nang harus itu melihat akan Allah Ta'ala dengan pandangan yang zahir. Ujarnya, bazina itu harus saja, mawata orang nang mahram, mahram lawan diinya, dangsanak lawan inya. Nah, ada papa ja inya. Anak keponakan lawan inya, ada papa ujar inya. Itu nang mahram, nang kada boleh kawin orang itu. Kita badangsanak, bisi dangsanak, ima dangsanak sauma sabapa atau dangsanak sabapa atau dangsanak saibu, kada boleh jua kita kawin. Dangsanak sakatirian kada boleh jua. Anak keponakan kada boleh jua. Ba, anak keponakan tu kan anak dangsanak, ya kalo lah. Amun anak dangsanak sapupu, kita ni basapupu lawan babinian ni, babinian ini umanya atau bapaknya badangsanak lawan uma kita atau bapa kita, ngarannya basapupu. Sapupu ni aja boleh kawin, apalagi anak sapupu. Berarti haram jua basalaman nih. Kada boleh jua kecipa-kecipi. Unda ja sapupu kaya badangsanak, sapupu kaya badangsanak. Ha, pada rasa kekeluargaan, tetapi bukan berarti harus melanggar tatanan syariat Allah. Ikam sapupu lawan aku boleh kawin, kada boleh ikam basalaman lawan diaku. Lawan ipar pang, ipar. Kita badangsanak, kita ni badangsanak, lalaki pada lalaki misalnya, lalaki pada lalaki. Kita dangsanak kita ada lalakian, bisi bini, kita bisi bini, kita tasalaman lawan bininya, batal wudu. Kenapa? Munnya mati dangsanak kita, kita boleh mangawininya. Kada apa-apa jangan ipar. Kada bisa, hukum ya tetap hukum, syariat tetap syariat. Nang kuat tu nang mana? Nang sakasusuan tu kuat. Kuat pada ipar te. Kada membatalkan sakasusuan nih. Ulun ni manyusu lawan seorang perempuan si A. Si A ini bisi anak bebinian tujuh. Katujuhnya ni dangsanak susuan ulun ni. Haram manikah ulun lawan inya, haram ulun manikah lawan anak-anak inya. Sama lawan anak keponakan ulun. Ini susuan. Jadi hal-hal nang kada dibenarkan di dalam syariat, nah, kita tetap tidak boleh melakukannya. Ada batasan-batasan. Jadi jangan baanggapan, bah, guru tu jar kada mau lalu besalaman lawan babinian, batal haja tarus. Nah, diajarkan hukum Tuhan halal haram, bisa urang gawi. Di bidang ini jar umpat nang inya ni nah handak nang nyaman terus. Sudah mayoritas wadah kita ini jumhur, kebanyakan kita ini bamazhab Syafi'i. Tik. Ini bahamiyah nih, barahimah nih. Kada papa jarnya bazina, kada papa mawata nang mahramnya. Dan mereka mengatakan mustahil dibangkit segala pesuruh. Han pulang tabalik lawan Mu'tazilah. Ada Mu'tazilah memadahakan wajib jarnya Allah Ta'ala tu mautus menjadiakan nabi. Ujar urang barahimah, mustahil pulang Allah mautus para nabi. Nah, ini nang salah tarus nih. Mereka jua bapandapat, ujar mereka, kaina kita malihat Tuhan, nah, malihat Tuhan nih lawan bigi mata, ujar. Nah, harus inya, nah, malihat akan Allah Ta'ala dengan pandangan nang zahir. Dan setengah nang harus itu malihat akan Allah Ta'ala dengan pandangan nang zahir, dan yaitu lagi akan jatuh di dalam negeri akhirat bagi segala mukminin. Nah, ini harus jua. Tadi Allah mautus nabi, iktikad keyakinan kita urang ahlu sunnah wal jamaah harus saja. Artinya, handak mautus nabi kah, handak kada mautus kah, kada papa ai. Karena sebuah keharusan aja lawan Allah. Nah, kaina pulang di negeri akhirat harus, nah, melihat akan Allah Ta'ala dengan pandangan nang zahir. Nah, dan yaitu lagi akan jatuh di dalam negeri akhirat bagi segala mukmin, tiada bagi segala kafir dengan ittifaq. Dan tiada bagi orang munafik atas kaul sahih, Inilah halnya pada negeri akhirat. Adapun di dalam negeri dunia itu, yaitu tiada jatuh pandangan akan Allah Ta'ala dengan pandangan nang zahir mata kepala bagi seseorang nang lain daripada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau di dunia, seikung pun manusia kadada nang bisa melihat Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan biji matanya. Hanya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi kalau ada pengajian, belajaran, unda aja melihat Allah Ta'ala bigi mata unda, dihukumkan kupur sudah orang itu. Minuman dulu nah. Allahumma shalli ala Muhammad. Amun di akhirat harus saja, artinya kada wajib tuh lawan orang mukmin kena di akhirat itu melihat Allah dengan mata kepalanya. Nang kaifiatnya tuh dimapa Allah nang maaturnya. Nah, amun di dunia kada harus, itu hanya lawan Nabi aja. Adapun bagi Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka yaitu telah jatuh pandangan akan Allah Ta'ala pada malam Mi'raj atas kaul nang rajih. Maka barang siapa mengaku akan dirinya akan melihat akan Allah Ta'ala, maka bahwasanya ia orang nang sesat, menyesatkan orang. Betapa kiranya, padahal Allah Ta'ala telah ditegahkan Nabi Allah Musa alaihissalam daripadanya. Betapa kiranya orang nang lain daripadanya. Mun Nabi Musa aja kada kawa melihat Tuhan, kayapa nang lainnya? Maka manakala telah selesai musannif daripada menyebutkan akan segala aqaidul iman nang ta'alluq dengan Allah Ta'ala, masuk kaul ia berkata-kata pada segala dalil nang demikian itu dengan katanya. Nah, masuk sudah pada dalil burhannya tuh lah. Wallahu a'lam bishawab. Di sini aja kan dulu. Sebelum diakhiri, ulun handak basaruan lawan jamaah sekalian barataan. Ada undangannya, silakan dibagikan. Untuk di masjid mohon nanti diumumkan di hari Jumat. Karena setiap tahun di pengajian di dalam Majelis Taklim Nurul Muhibbin dan di pesantren itu pada bulan Julhijjah itu kebiasaan sudah, nah, kita melaksanakan mahaul Waliullah Tuan Syekh Muhammad Seman Al-Madani. Nah, jadi karena bulan Julhijjah tadi ulun berada di Makkatul Mukarramah, nah, sampai di penghujung akhir Julhijjah baru datang. Nah, karena kesibukan dan istirahat, nah, sampai akhirnya waktu masuk ke bulan Muharram. Nah, maka di bulan Muharram ini, walaupun tadudi mestinya mahaulnya di bulan Julhijjah, bulan haji, ini kita mahaulnya di bulan Muharram ini. Apabila waktunya mulai handak maghrib, handak maghrib, kumpulan kita sembahyang berjamaah maghrib di musala pesantren. Kemudian sesudah maghrib, ba'diyah maghrib, kita sama-sama membaca Maulid Habsyi. Tuntung baca Maulid Habsyi, doa. langsung membaca syair pujian kepada Tuan Syekh Muhammad Semman, ya, nang pakai terbang. Nah, kemudian imbah itu hanyar bajikir mahaul, baca haulan, baca tahlil, bajikir nasyid. Tuntung bajikir nasyid, baca doa haul. Tuntung baca doa haul, insya Allah kena ada mauizah hasanah dari guru tuha. Mudahan Allah takdirkan sidin sampai kena ka pesantren, Muallim Kiai Haji Misbahul Munir, ya, guru tuha. Mudahan kena sidin memberikan mauizah hasanah, nah, di dalam acara malam haul tersebut. Jadi malamnya malam Minggu. Nah, handak maghrib kumpulan. Nang kada datang maghrib, ya baisya. Tasarah aja, handak ikut maulidan, ada maghrib. Nah, imbah isyanya tu kemungkinan kita sudah masuk baca zikir nasyid sudah. Nah, jadi kurang lebih jam 10-an kita sudah, nah, sudah selesai. Nah, mohon ulun maharap lawan pian barataan untuk menyebarluaskan ajakan kebaikan ini, undangan haulan ini kepada seluruh kaum muslimin muslimat, nah, se-Indonesiaan. Perharian itu sudahnya. Artinya di media sosial pian sebarluaskan boleh. Nah, dan tatamu kakawanan bawai. Nah, kita mudah-mudahan bakumpul di dalam majelis haul itu kita dapat barakat dari Tuan Syekh Muhammad Semman, dapat barokahnya. Nah, nang kita harap barokahnya seorang wali. Nah, itu tuh nah. Barokahnya seorang wali. Nah, kebiasaan bagi kita pula, nah, setiap mahaul itu acara-acara daripada peringatan Hari Besar Islam, kita biasanya menyediakan makanan atau sedekah untuk para orang-orang nang hadir di dalam majelis haul atau majelis maulid atau majelis peringatan Isra Mi'raj. Nah, oleh karena itu, ulun bukan mewajibkan, menekankan pun tidak, tapi bagi siapa saja. Artinya ini umum. Siapa haja nang handak umpat membagikan sedekah makanan untuk orang nang hadir di dalam majelis haul tersebut, silahkan haja pian maulah nasi, pian bungkus, pian bawa ke sana. Niatakan pahalanya sagan abah, sagan mama, sagan mintuha, sagan kai, nini, datu, marina, keluarga. Niatakan sagan itu barakat Tuan Syekh Muhammad Semman. Kada mesti harus mewah. Sekali lagi, orang nang datang ke majelis haul tu, mereka tu handak mendapat barakat. Barakat dari haul tersebut, barakat makanan nang disediakan di dalam haul itu tersebut. Jadi kada mesti harus mewah. Dalam arti paribasanya, kita manukar nasi nang harga 6.000 sabungkus pun kita bagikan di majelis haul, itu sudah cukup. Nah, nasi kabuli kah, di Martapura tu kabuli, tu 6.000 sabungkus. Kurang labih saganggam ni lah. Di atasnya diperukui anu, apa ngaran, serundeng. Imbah beserundeng, nah, hintalu badadar nitu bericik-ricik, bericih-ricih jua. Nah, dipupuyakan di atas, dibungkus. Itu aja kan pun cukup. Nah, niatakan hati ketika kita mengeluarkan itu tersebut, nah, melaksanakan itu, pahalanya kita hadiahkan untuk keluarga kita nang sudah meninggal dunia, wabil khusus abah uma kita, kai nini kita. Semoga mereka dapat rahmat di alam kuburnya. Semoga mereka dapat curahan nikmat di alam kuburnya, barakat buat Syekh Muhammad Salman nang kita hauli. Bawa ke sana atau di sini kena ada ujar pian, aku handak ai manitip nah dua bungkus untuk keluarga Guru Jainal. Nah, ujar saikung, aku handak ai nitip sabungkus, pahalanya aku bariakan lawan kaiku, niniku, kai nini biniku, abah umaku, abah uma biniku, marinaku, sapupuku. Kada papa jua, sabungkus nasi diniatakan urang 10. Bulih haja. Cuma saikit surang ai. Ibarat nasi 10 bungkus tuh dibagi. Nah, nasi sabungkus bagi 10 tuyung. Ya, sajujumput saurang lah. Cuma kita ham kapupurunan pulang. Kita ni nang hidup kapupurunan. Dan itu pasti sampai. Innamal a'malu binniyat, amal itu bila kita niatkan, sedekah itu bila kita niatkan, sampai. Nah, jadi acara kita imbah itu. Nah, bagi nang handak makan daging kambing nang bepiring, nah, memakan apa ngarannya, nasi, nasi napa, biryani kah? Nah, itu kena makannya wadah guru. Ulun ada diberi kambing seikung, jadi ulun masakiakan untuk mamakan bepiring. Nah, nang handak nih, datangi kena nya di muka rumah guru kan, sebelah sini ada tempat makanan khusus para biar kita baacaraan tuh, khusus tempatnya. Nah, kena situan kita makan kambing lawan nasi, nasi mandi jua, nasi Arab. Nah, itu kena piringnya banyak haja, udah guru ribuan bepiring, mun handak makan baimbaian bepiring, ya kita situ. Nah, namun tadi mun handak manitip bagi siapa nang, nah, hadir di majlis haul tersebut, silahkan, caranya nang kaya ini aja. Nah, dan ini lebih nyaman, tidak memberatkan, tidak menyusahkan, dan nampak banar keikhlasannya. Kenapa? Karena sudah ada tujuan. Nah, aku handak anu. Mbah kita kawanya handak basadakah lah, handak anu acara haul ini sabungkus nasi. Nah, itu kemampuan kita, keikhlasan kita. Nah, jangan rasa kada nyaman, kada nyaman, jangan. Nah, itu. Cuma aku nak mengirimi kuitanku, nak mengirimi kaiku, niniku, nah. Barakat Tuan Syekh Muhammad Salman. Karena, nah, acara mahaul seorang wali ini adalah majelis keberkahan. Majelis keberkahan. Dan tradisi mahaul wali ini kada boleh hilang, kada boleh menurun. Tarus saja digawi. Kita lestarikan, nah, mahaul para aulia, para kiai, para tuan guru, nah, para orang saleh yang sudah meninggal. Hauli, hauli, hauli. Nah, itu aja ajakan guru lawan sabarataan. Nang paling ulun harapakan adalah menyebarluaskan undangan haul ini tersebut. Ya. Nang kita cari berkah, makanya secara khidmah kita maadaakan itu supaya dapat barakat dari wali nang kita hauli tadi. Nya kada lawas pulang tu kena bulan Maulid pulang, Muharram, Safar, Rabiul Awal pulang. Bah Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab pulang. 3 bulan, 3 bulan acara, 3 bulan acara, 3 bulan acara. Inilah hidup kita ni udah. Nah, kumpul dalam majelis kebaikan itu aja. Tampulu ada umur, tampulu hidup. Mun sudah kita kada hidup lagi, jingkar, kita kada kawa lagi pang kainginan, ya Allah, hidupakan satumat ulun handak sakali barang duduk di majelis haul wali. Menjadi masalah jua nih kita nih kena lah. Misalnya nih kita mati lah. Baandal amal, tia amal nang sejumput ini, supan nih. Lalu diandalakan apa? Syafaat. Nah, diandalakan syafaat. Syafaat guru, kada tapi rancak jua takumpul paguruan. Mun paguruan kada tapi rancak jua takumpul, ada-ada haja pang, manga rancak jua. Banyak parainya jua. Anu jua, handak dapat syafaat wali, hidup kada sajaman lawan wali. Nah, handak minta tu jurang Tuan Syekh Muhammad Saman situ ya, banyak urang bagerumbulan situ. Handak jua ka situ paribasanya, tiap pernah kada bisa umpatan. Kada bisa umpatan di haul Tuan Syekh Muhammad Saman. Jurang-jurang Guru Sekumpul situ tulak haja mendatangi, tia kada bisa umpatan jua, pangajiannya kada bisa umpatan jua, haulnya kada bisa umpatan jua. Uma kita nini sangsara bangat kena. Tu jar jurang anu, tu Rasulullah jurang sana. Nah, handak anu. Tia kada umpatan jua. Nah, maulitan kada umpatan jua, manjalanakan sunnah kada umpatan jua. Uma, ayo di akhirat ni syafaat aja diharap. Nah, mun di dunia ni kita apa kada tapi rajin jua mambangun syafaat. Jangan maniwas kena di akhirat, memang susah jua. Kanapa? Memang di dunia jua kada tapi handak. Ka majlis taklim kada tapi handak, ka majlis maulid kada tapi handak, ka majlis burdah kada tapi handak, ka majlis haul kada tapi handak. Handak guring haja. Handak nyaman haja di rumah, pokoknya udah nyaman di rumah haja. Amun bamaulitan, napa pang, uyuh, lapah. Kada jadi hasil, bah duit kada batambah, bah anu duit nang bahabis. Tapi kaina di akhirat tuh kita nang marasakan. Mun di dunia ni ja pang, secara kalkulasi matematika bakurang, tapi pada hakikatnya itulah ampun kita nang sebenar-benar. Nah, jadi fastabiqul khairat. Nah, ayo kita berlomba-lomba di dalam meraih ridha Allah, berlomba-lomba dalam kebaikan tu Tuhan. Mudah-mudahan kita dipanjangkan umur, disehatkan badan oleh Allah, diafiatkan dan diberi taufik hidayah oleh Allah, sehingga pada hari itu kita dapat melaksanakan dan berkumpul di dalam majelis haulnya seorang wali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semoga hajat-hajat kita dikabulkan oleh Allah, segala penyakit kita diangkat oleh Allah, segala urusan-urusan kita dilancarkan oleh Allah, segala hutang-hutang kita dilunaskan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan semoga kita barataan dimatikan Allah dalam keadaan husnul khatimah. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Minta halal, minta ikhlas, minta ridha, ampun maaf zahir batin dunia akhirat. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Subhanakallah bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya.